toon välja kolm teemat, mis on praegu suures muutuses ja millele mina Teli Eesti juhina keskendun. Esiteks, oma ümbritsevast looduskeskkonnast hoolime. Suures plaanis ei ole mitte millelgi muul tähtsust, kui me selles ilmestu. Teiseks, oma kliendi tundmine. Sest kiires digitaliseeruvas maailmas me peame kasutama rohkem andmeid, rohkem tehnoloogiat, mis võimaldavad meid paremini ja kaasavamalt oma klientidega suhelda. Ja kolmandaks, organisatsiooni kultuur. Uus generatsioon nõuab meilt palju rohkem, milleks me oleme ellu kutsutud, mida me päriselt teeme ja kuidas me seda teeme. Ja kõike neid teemasid käsitleme süvitsi TalTechi MBA's, kuhu oled väga oodatud.